Byenveni dan topik konvèsasyon. Ozordi, dan topik konvèsasyon, nou koz lo en sizé teknolozi, inovasyon. Bokou dimoun i kontan sa bann kozé koumsa. Alor sé sa ki nou pou fer dan topik konvèsasyon ozordi. Nou pou koz lo progranm STEM, ki vreman i vedir sa. E ler nou dir teknolozi, dimoun i plis ki krwar i annan pou fer zis avek lasyans, avek matematik, ki pa leka ditou. I en tranzisyon tou size ki ganny enkorporé dan li menm avan ler nou pou dir teknolozi. Avek mwan ozordi dan topik konvèsasyon, mon annan Mr. Donald Estico, ki chairperson dan son kapasité pour le STEM Committee e osi en Senior Quality Assurance Officer kot SQA. E apre nou annan Mr. Xavier Estico, ki direkter zeneral dan divizyon lasyans, teknolozi avek inovasyon. Mesye, bonzour. Bonzour, Carol. Konman zot, sa va? Byen, mersi, Carol. Mwan osi mon byen, mersi. Nou ariv lendi, nou bezwen dir nou byen mersi si nou'n levé, non? Wi, definitivman. Byen, nou pe koz lo STEM, progranm STEM, ki pa tou dimoun ki'n ganny byen konpran ki sa vedir STEM. Ler nou dir STEM, nou koz inovasyon, zot dir i annan pou fer ek matematik avek lasyans. Be mwan mon'n konpran par Mr. Donald, in fer mwan byen konpran sa Sanmdi pou dir non, napa nanryen pou fer, i pa vreman annan pou fer avek matematik, avek lasyans, i enkorpor tou size dan li menm. Annou al en pti pe pli ouvertman, pli profon ladan li menm. Bon, STEM, ler ou get li, i en entegrasyon entansyonnel. Kote, parey nou'n dir boner, i anglob tou size. Tou size. Wi. Me solman, ler ou gete son STEM, AM. is a Science, Technology, Engineering, Mathematics. Mathematics. E i annan dan lezot platform ki zot azout even art avek, i vin STEAM. E nou, nou aret, nou pran li koman STEM pour le moman. Me solman nou bezwen konsyan poudir tou size i ganny entegre ladan. Mon krwar byen la dimoun in ganny li byen menm e nou pe koz osi lo sa STEM li menm li. Mon pli boner avan, letan mon'n tann sa, e ti NISTI avan, in sanze prezan, in nepli NISTI, en sanzman, non? Pour kwa? Bon, avek sanzman Gouvernman, Gouvernman in deside pou, pa dir, NISTI in nepli egziste koman en standalone organization e son Act, sa Lalwa ki ti gouvern NISTI in fini ganny repeal dan en sans pou fasilit li pou enkorpore dan Minister Lenvestisman, Enterprenarya ek Lendistri. E la pour le moman i ganny entegre dan sa Minister koman en divizyon e nou pe travay pou nou kapab siport vizyon Minister ki kreasyon larises, lanplwa dan en fason responsab. E sa nou dan en prosesis transformasyon. Transformasyon. Ki nou pou bezwen sey met tou, menm nou Polisi Lasyans, Teknolozi ek Inovasyon, nou stratezi ki nou'n lanse depi 2016, fer li rantre dan konteks sa nouvo Minister. Ou santi i pou antre byen, i pa pou anmenn okenn konfli, non? Non, an realite i desizyon Gouvernman e sa i en desizyon Polisi. Me selman lasyans, teknolozi ek inovasyon i pli gran ki nou tou Sesel. I pli gran ki nou tou dan lemonn. Exact. E ou pou vwar la dan sa COP26 ki pe get sanzman klimatik, ki mannyer nou pou redwir nou resofman later pou 1.5 degre a la fin syek. An realite sa tenm i pe dir lasyans ek linovasyon ek teknolozi ki sa enabler ki pou ed nou. Savedir nou pou bezwen sey nou mye ki Sesel osi lasyans, teknolozi ek inovasyon i deservi dan tou son progranm devlopman, dan tou son dimansyon. Letan dir sey nou mye, e ta mye zot in fer, mon pou dir, mon pou la bomaten, mon pou dir chapeau a zot, akoz zot pe shine. Nou kapab dir zot pe shine, zisteman nou vwar zot pase la pandan weekend, zot in lo Nasyon, Vandredi, en ta chapeau zot pe gannyen, e pli gro chapeau se en loner la ki zot in gannyen, zot in pas dan en quarter, mon kapab dir, ko order pou dan, ki zot in travay lo la pandan 45 zour, menm lo Zoom, atraver bann meeting, bann keksoz koumsa, e la zot vwar zot en loner parmi, Sesel i parmi 13 pei. Donn nou en pti pe plis lesplikasyon. Sa an référence avek COP26 ki létan pou kou danvwa pou sa konférans an Glasgow, Scotland, sé ki i ti annan en opening statement. É pèsonnèlman, i ti en sirpriz ki mon ti ganny en email sorti kot gouvèdman Anglé ki in swazir mwan pou donn lanmen drafté sa statement. É i ti annan 13 péyi, parey ou vwar, i annan Lanmérik, Zapon, Lenn, Kenya, New Zealand. É nou'n fer bann meeting Zoom, nou'n diskité kwa ki pou al ladan, plizyer repriz, apwé parey en draft, parey en working document, in vini back and forth dan 45 zour, nou'n nobou lo anmenn sa statement ki i été la. É avan lé 28 Oktob, i ti demann nou pou anvoy nou en signature, nou electronic signature pou nou sinyen. É apwé sa zot ti pibliy li lo zot website, enkli nou osi nou'n pibliy lo nou website. Mon'n fer li ariv kot Minister konsernen, Minister isi Sesel, kot sanzman klima, kot Minister Lanvironnman, Sanzman Klima avek Lénerzi. É la zot osi zot in pran li serye. É apwé in sirkil li dan lemonn pou ganny bokou plis sinyatir. I annan en long lalis bann péyi ki'n siny sa opening statement. Létan ou santi, konmsi, mwan mon demann ou ankor sa kestyon, konmsi ki manyer zot in santi zot, konmsi létan zot in ganny sa loner, konmsi pou fer keksoz konmsa? 45 zour zot in travay, pa keksoz fasil sa, en, zot travay ek deadline, zot tay isi, tay laba. Wi. An réalité, i difisil ganny, ou annan en group world leaders, en, tré pwisan. Ki ou pou al dir zot? Mé selman tematik fondamantal sé ki nou annan lespwar. Lasyans i dir nou annan lespwar ki nou kapab sanz sityasyon. É sa i laklé. Mé konmsi apiy lo lasyans, linovasyon ek teknolozi pou nou kapab adapté ek sanzman klima, osi nou a dir mitigation. Ki mannyer, mitigation sé ki mannyer ou rédwir lémisyon bann gaz ki fer résofman latmosfèr é osi ki lezot métod pou anpes nou kontinyén ogmant sa tanpératir. Mé sa in, apwé sa létan in donn sa kou danvwa, sé diferan négosyasyon lo platform ki'n arivé. Sa sé péyi antré péyi ki finalman zot sorti ek zot dokiman. Ki zot bann dokiman ki zot in négosyé pou dir ki bann gran laliny nou pou bouz lo la pou nou kapab arivé atenn sa target. Mé selman pou mwan, létan mon'n soz, konmsi toultan pran keksoz avek limilité, limilité é osi donn mwan sa sans osi pou mwan krwar poudir Sesel en pti péyi li, i annan dimoun tré kapab. Savedir ozordi mon en kontribiter global parmi plizyer gran péyi é sa i en keksoz ki mon'n fer li petet pandan dernyen 6an akoz i annan en lorganizasyon enternasyonal ki Commonwealth Science Advisory ki mon en manm. Ou en manm lo la? Mon en manm lo International Science Council pou bann 6 Leta Zil, Global Research Council ki mon'n donn en kantité kontribisyon pou zot dan zot développement zot roadmap é atraver konmsa zot swivre ou dan bann panel enternasyonal. É létan zot swazir ou, zot konnen, zot konn ou. Zot fini konn ou, zot konnen kwa ki ou pou donn zot. Avandir, mon kontan tan ou dir Sesel i en pti péyi, mé selman létan nou gete, pti ki nou pti, konmsi en pti pwen lo map, mé selman sa keksoz ki nou kapab fer, a lafen dizour, i port fwi. Wi. Ki ou panse, Donald? Non, définitivement. Par exemple, nou bezwen aksepté pou dir kantité keksoz in ganny konsolidé konmsi a la longueur du temps. É nou nasyon i enn ki'n vin en pe pli résilient, en pe pli focus. Akoz si nou pe swivre keksoz ki pe arivé around nou, akoz nou pa nou tousel, nou pa nou tousel dan lemonn. Egzakteman. So, petet dan sa konteks ki ler ou pe get sikse sa bann marmay ki zot in fer, par egzanp lo zot kontribisyon. Sa bann marmay i reprezant, ler ou pe gete, i reprezant sa zenerasyon Seselwa li, endirekteman, oubyen direkteman i reprezant sa Tou lede ler ou gete, endirekteman avek direkteman. Seselwa. Be petet avek sa bann keksoz ki zot in kapab achieve. Prézan, nou, dan nou kontèks la, avèk nou STEM Committee, nou koumansé pétèt pran enpé plis lenpòtans, get ki science et innovation i kapab mennen dan lédikasyon. Lédikasyon. É pran bann zanfan at a very early stage. OK? Jisteman, nou pwal koz enpé prezan lo sa STEM Committee li menm, li, eski zot pe menn zot kontribisyon, oubyen déza annan kontribisyon dan lédikasyon? Ke fòk koumansé enn ti pé rétwospektivman. Ki mannyè STEM ni arivé kòm si vinn en sizé ki ozordi kòm si i pé koz bokou lo la. Létan nou zot ti enact NISTI pou fè li vinn en lenstitisyon, prémyé misyon, prémyé task ou bézwen gété, en péyi pa ka dévlopé sé ki annan en policy lasyans, teknolozi ek inovasyon, é osi en stratezi 2014, é an plis ki sa, an 2016, nou ti ratifié en pwotokòl SADC pou lasyans, teknolozi ek inovasyon, ki létan nou'n fè ratifikasyon, savédir nou commit ou lékor koman en péyi. Koman en péyi. Alors, nou bézwen annan sa policy. É en policy, létan nou'n dévlop li, nou ti vwar en policy pa asize kou kréy en policy dan ou biro. Nou ti fè 18 mwan konsiltasyon entans ek tou bann akter, stakeholders, pou vwar kwa ki manké Sésel pou fè sa policy. An plis nou ti annan bann, parèy nou dir, bann lévidans osi, nou ti fè en létid osi, pou nou ganny bann lévidans ki apél qualitative evidence. Nou ti, an 2014, nou ti vwar ki koté Sésel i plasé an rélasyon avèk bann lendeks pou lékonomi ki bazé lo konisans, Knowledge Economic Index. É sa nou ti fézé pran anmas en kantité data statistik é nou ti ganny plasé 62enm lo 157 péyi. 62enm, hein? Wi, akoz Sésel i en péyi ki sa létan la Banque Mondiale pé dir ou en lékonomi ki ou napa swa. Kot ou'n arivé, ou bézwen bouz lo linovasyon é osi en konisans pou kontinyé. É alors nou policy ti kadré dan tou sa bann lévidans. É enn bann lévidans ki nou ti vwar, ki bé nou dir, bé si ou pé bouz dan direksyon, koté nou pou ganny kad ki pou kontinyé souteni ou azanda lasyans teknolozi nasyonal? I dan lékol. So alors nou ti regardé ki dan lékol nou ti vwar en keksoz ki ti alarman, sé ki bann STEM related, bann sizé ki rélasyonnen avèk lasyans, teknolozi, enzenyeri ek matematik, pa ti pé vinn fer pli byen. I ti pé an deklen. I ti la seulement. Wi, i la, bé selman nou ti annan tou lenfòmasyon akoz Ministère Lédikasyon anmas so bann lévidans, so bann data, é osi lo UNESCO vwar pou dir i pa pé fer byen. Alors, nou ti plas en lobzektif dan nou policy ki nou pou sansibiliz ki STEM i enpòtan é osi motivé. É nou léfé nou pa dan lékol nou, nou NISTI nou ti fè tou sa bann aktivité extracurricular, savédir Apré lékol. Apré lékol. É mon tré satisfè pou dir sa lobzektif in atenn. Ozordi, zanfan i motivé ver STEM. Akoz enn bann keksoz ki nou'n fer, 5an pasé, nou'n partisipé osi globalman dan sa First Global Challenge, ki ou vwar yer menm rézilta kot nou'n arivé. Zanfan i anvi vinn dan sa group. An menm tan nou'n koumans ouver klib lékol, lasyans teknolozi, dan lékol. Nou ti set en target pou ouver, omwen dan lékol segonder par lannen 2020, tou lékol segonder i annan en klib lasyans teknolozi. Mé selman avèk nou resours pa'n permet. Nou'n ouver lékol Beau Vallon, Grand Anse Praslin, Anse Boileau, Anse Royale. Nou ti anvi La Digue, mé selman nou pa'n kapab létan COVID. É osi COVID in afekté nou progranm. Limitasyon. Wi. Limitasyon. Wi, limitasyon. Mé la nou'n ariv en staz kot pou nou kapab fer li vinn pli gran lanplè. Toultan nou'n travay ek Ministère Lédikasyon akoz pou nou ganny aksé ek sa bann lékol. An menm tan 2019 an Mars, nou ti fer en STEM program ki pou édik manm, pa zis klib. I annan en konsep dan lémonn ki dir nou pé bouz ver katriyenm révolisyon endistriyel. É i bazé lo bann teknolozi émerzan. Mé nou, nou bizin al dan lékol, entwodwi zot avek sa bann teknolozi. Par egzanp, lentelizans artifisyèl, blockchain, unmanned aerial vehicle, drones, renewable energy, nanotechnology, biotechnology. Savédi nou fè zanfan konmans met lentéri. Ladan. Osi coding, nou bann programming, é nou bann foot soldiers, nou fè enn lékip. Nou ti gagn menm pwofésè Etienne Cummings, ki'nn gran pwofésè ki'nn zwenn nou, i osi enn spésyalis dan artificial intelligence. Nou alé, nou pa tou lékol nou'n kouver, mé nou'n kouver otan. É la nou di, STEM Committee in formen, ki mon a donn priviléz Mr. Stico pou expliké. Zisteman, i chairman, donk kapasité konman chairman nou la. Sa pou nou, aprezan, zwenn ansanm pou nou fer li en pli gran lanpler. Anmenn li dan tou lékol. É sa, par egzanp, nou vwar pou dir sa lannen, nou'n lans en klib ansanm, Bel Ombre é osi Perseverance. Belonie segondè. Mé solman la pe get Belonie, Belonie i dan en staz konmansman akoz parey Mr Stico in dir ou, Perseverance osi i dan sa staz konmansman. Konmansman zot osi. Me solman ki pli enportan se ki nou anvi servi sa de klib la pou konman sa exemplar, konman sa model kot enn pou segonder e enn pou primer. Primer. Tou bann term referans in ganny donnen avek nou par son departman e nou pe sey ankadre sa klib dan en lot dimansyon. La i ti la li dan lepase, nou ti apel li Science Club. Tou lekol ti annan en Science Club. Solman i pa that active, non? Wi, be akoz i ti plizoumwen de la par zanfan. Ou konnen, zanfan i vin avek en lide, apre son teacher i sey ed li pou li kapab get to the end point pou prodwi en proze. Me la ki nou pe sey mazinen i pou dan sa dimansyon, se ki sa kominote lekol i sey capture lide zanfan e ansanm nou travay pou anmenn sa lide. E ki pli enportan se ki nou bezwen pran li parey dan kote NISTI ti konmanse. Kot sa lide i ganny konsevwar, i vini apre zis i vin en display. Dan nou letan ti zis en display. Zanfan i ganny en pri, apre i fini. I fini la. Me la nou pe dan sa konteks syans, teknolozi, inovasyon ki kapab anmenn bann sanzman. Nou bezwen fer nou value add sa lide, ki a lafen dizour zanfan i santi i pe kontribye. Son kontribisyon i valab. I pa zis dan sa kominote imedyat, me globalman osi ki sa ki'n anmennen i pou fer. E zisteman, letan ou'n koz lo sa zafer zanfan, la right actually la dan segonder, manrmay pa pe mal debrouye lo kote teknolozi parey nou dir zisteman, letan nou ti pe koze, mon'n mazin zanfan, ou'n dir zanfan i anmenn zot ideas e zot validate, zot travay lo la. Zisteman, i annan sa proze SPTC ki nou ti'n koz lo la kot sanitize bann bis ti en lide bann zanfan. E apre, mon pa konnen how far does it goes, be solman SPTC pe enplimante right now letan nou gete. Solman mon a les mon koleg koz lo la akoz sa ti dan son kad ti plizoumwen nou ti pe travay lo post-COVID challenge. Challenges. Wi, an réalité ki nou ti fer, nou ti ankor NISTI sa letan, letan COVID in vini, nou dir be nou ti lans en defi. En defi, nou ti fer nasyonal. En challenge pou rod solisyon pou COVID, pandemik COVID-19. Nou ti lans sa, nou ti fer piblisite e nou ti ganny nou 120 partisipan. 120. Savédir nou ti angaz depi primer ziska liniversite. I ti enkrwayab. E menm sa letan, se bann etidyan ti dan bann stress, konnen zot pe sey adapte zot pou lekol, pa kapab al lekol. Sa sistenm lekol ki mannyer ti ete avek COVID. Wi, zot ti motive pou vini e menm letan nou ti pou donn sertifika, ICCS pa ti ase si ou ti pran enn paran. Ti tro bokou? Tro bokou, nou ti bezwen ganny limitasyon. É nou ti donn sètifika tou dimoun. Mé selman ki nou lenpòtans sé ki nou bézwen fodré nou lédikasyon i angaz zanfan pou pansé, ki nou di critical thinking. I annan en pwoblèm, ki solisyon? Valoriz son solisyon. I vrèman fè mwan émosyonnel létan mwen wà kantité zanfan ki annan kapasité Sésel. Akoz mon'n alé dan lékol Perseverance, mwen wè enn ti fi P3 ki asizé éplik mwan son lo léwozyon. I annan lasyans sé lobsèvasyon, èkspérimantasyon, anmas ou lenfòmasyon, Apliké. Process, ki sa lenfòmasyon pé dir ou, sé sa ki lasyans. Sa fi i vrèman enpresyonn mwan. In fè son méthodologie, in design son experiment, é menm in montré mwan pti pie chart, lékél ki kontwol plis éwozyon. I en P3 a. P3, mazinen. P3. Ou konnen, nou zanfan fodré i ankadré pou zot pansé. Akoz ozordi zour lédikasyon, bokou lenfòmasyon, parèy mon dir, mwan ti konmansé konman en teacher mwan. En maths and science teacher, menm teacher 80. En pé létan. Pé létan. Mwan si mon pou al dan lékol ozordi, mon pa pou parèy. Akoz mon népli éspekté débout dévan laklas, tou konésans i ek mwan, alors ou bézwen ékout mwan. Ozordi zour i annan zanfan ki konn plis ki teacher. Ki teacher. Ou en fasilitatè, ou angaz zot. Akoz sa zanfan i al lo, mon népli fè léson mon fi A-level. I vini dir mwan, apre mon dir li, "Be ok, sa website, sa YouTube video," i annan tutoring. So, sa védir ki nou dir zanfan, létan nou dir zanfan i annan sa défi, zanfan i al lo internet, i resèrsé, i fè son, i anmenn bann solisyon enkwayab. Sa prozé SPTC i ankor still an évolisyon. Bé selman 5 zanfan primè sa. Ti lidé 5 zanfan primè. Primè, zot ti ganny Gold Award. 5 zanfan primè lékol Bel Ombre. Ozordi nou'n travay ek SPTC, nou'n fè sa vin en modèl, parèy nou dir, computer aided device, nou'n design li. Ozordi SPTC pé regardé, bé vre i annan sans ladan. Zot Nan potansyel. Nan potansyel pou nou fè en pilot. É si démen sa bann bis i fè automatic sanitation ki koup léba é koup kou. Sa bann zanfan i ankor dan primè pé dir mon lidé inovativ i vin apliké. Nou annan nou 20 prozé, i zis resours ek létan. Nou'n swazi 20 prozé ki viab, ki kapab al an aplikasyon. Menm pou bann partisipan sites, i annan 4 bon prozé, me selman zis ki mannyer COVID vini, ki mannyer nou mobilize, ki mannyer nou ganny sipor. É osi apre sa nou ti sitan ankouraze, nou pé koz lo sanzman klimatik, nou ti lansé pou 2021, anmenn solisyon pou sanzman klima. Pour sanzman klimatik. I en gro pwoblèm la li, en. Wi. Pa tou dimoun ki dakor é bokou dimoun i kont sa zisteman. COP26, zot in koz en bon pe lo la é létan COP26 pé fer, i annan pwotestasyon par déor bann dimoun ki pour sanzman klima, ki pour bann résofman later, ki pa vreman tou pei ki pe agree avek sa ki pe pasé. I annan en keksoz ki nou bezwen konstaté. Se ki konesans, se konesans. Ler parey nou pou through STEM education, nou bann zanfan i konmsi zot pe ganny en konesans. Konesans i pa zis like an izolasyon, parey nou pe dir. Le raison d'être, akoz mon legzistans. Akoz ki mon bezwen kontan mon lanvironnman. Akoz ki mon bezwen kontan mon prop lekor. So, as long ki nou kapab viv dan en lemonn ekilibre, lavi i ok. Be ler nou met nou dezekilibre sa lemonn, la ki nou annan problenm. Par egzanp sa COVID challenge, ki'n fer? In trigger thinking dan zanfan. Ok? Be ler ou trigger thinking dan zanfan, ki zot pou fer avek? Zot pa kapab think and drown in their own thoughts. Nou bezwen anmenn li devan kot nou fer, konmsi annan en rezonans dan sa ki nou pe fer. Be si zanfan i ariv dan sa nivo, lemonn pou per zanfan. Ou konnen akoz? Akoz se zot ki pe konsyan the next thing. That is coming along in the future. Se zòt ki pou, wi, sé zòt ki pou hérité tout sa la. É si zòt smart enough, zòt pou get even above pétèt bann politisyen. Yeah, akoz sa yo is from them right now. Konnen bann gangan Pwisans. Pwisans. Akoz get sa pti fi, monn bliy son non, ki Greta. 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 Greta Thunberg. Get son influence. Get son influence. Beaucoup, hein. Konpwan? Mé menm, sa pti fi 3 an osi, i kapab, si son lidé i ouvè, pou anmenn, pou fè, pa ézanp, zistifié, i osi pou influence lémonn. Sé sa ki nou anvi avèk STEM education, sé ki nou anvi ki nou nurture en kapasité dan lékol, dan kominoté lékol, kot zanfan i santi li ka kontribié pou li kapab rod solisyon pou bann dilèm lémonn. San lafwéyè, hein? Wi, san la kontribisyon, i la san lafwéyè, san ézitasyon, nou kapab di. San ézitasyon. An réalité, sa kominoté, é sa lannen, sélébrasyon World Science Day for Peace and Development UNESCO ki sé lé 10 novanm, é son tèm sé ki Climate Ready Community. Kòm si kominoté bezwen préparé pou, byen préparé pou bann léfé sanzman klimatik. Dan sa kontèks la, létan nou di kominoté, enn dan nou tèm référans pou bann klib lasyans, teknolozi, inovasyon, sak fwa nou ouvè, mé sa lannen COVID akoz réstriksyon. Réstriksyon pou rasanbléman. Nou di bann lékol, i al kot sa référans sa African, i di African, i en référans ki di i pran en kominoté pou édik en zanfan. É sa i powerful. Alors nou di en klib, mwan pou donn en modèl en klib ki mars tré byen kòm sa. I annan tou, i mars byen. Mé séman enn ki enpwésyonnman, sé lékol Anse Royale. Létan nou zot get sa tèm référans, lékol i dan kominoté. Lasyans, teknolozi i otour li. Fodé yo dékouvè dan zot kominoté kwa ki lasyans, ki teknolozi, ki linovasyon i annan. Konsyan otour zot. Par ézanp, an ti ouvè lékol Beau Vallon, i annan klinik. Sa klinik annan en kantité servis médikal, lasyans, teknolozi dan médikal. Zanfan i konnen. Létan, i annan en kantité gran lotel, mon konnen, par ézanp, Savoy, zot annan en sistèm pou zot ki mannyè zot pou koup, pou rédwir zot konsomasyon lénerzi. I annan sa teknolozi. I annan H Hotel. Nou envit dépi tou sa bann GM, tous kominoté, DA, lapolis, tou, nou fè zot konsyan pou di sa klib i dan zot kominoté. É parèy Anse Royale, i annan M. Nigel Henry ki take over sa leadership ek son lékip. Kominoté menm i donn lanmen finans serten prozé. Alors ki zanfan i war? Zanfan i war pou di kominoté i pé ed mwan, i pa zis Ministère Lédikasyon. I pran en Et tout un entourage. Tout un entourage. Sa dan kontèks lasyans, teknolozi ek inovasyon STEM. Dan tou, parèy nou pé koz valè, nou pé koz inovasyon sosyal. Konnen, i annan pwoblèm sosyal, inovasyon sosyal i en pé fèb Sésel. Nou annan en kantité pwoblèm. Mé ki mannyè nou vin ansanm dan kominoté pou nou adrés sa? Sa sityasyon. Gouvènman santral, i pé séyé ek son Polisi, ek son résous, kominoté, parèy la i di, préparé. La charité kòmans dan lakour. Kouman nou kòmans prépar nou dan lakour pou nou rédwir émisyon? Nou vin pli responsab avèk mannyè nou sèvi kouran. Nou sèvi kouran. Ki mannyè nou zet nou salté? Akoz ek sanzman klima, nou vwar pou di, dapwé bann lévidans météorolozi, lapli ozordi zo i vin en sel kou, en kantité lapli, é i fè drenaz bousé. Mé si nou zet salté ki al blok drenaz dan kominoté, i pou flood. Létan nou pé konstri, ki prékosyon nou pran pou nou pa fè léwozyon kotyè? Mon pou met en lékzanp ki toultan, konnen létan ou en lanviwonnman, lanviwonnman i sakré sa, hein. Nou imen, nou enn léspès ki sèl léspès ki i al dan lanviwonnman, i sèvi li, i épwizé, apwé i kité i alé. É sa ki ozordi lémonn i dan sa sityasyon. Akoz nou tou nou, pa bokou nou ki konsyan. Nou konsyan. Lenpòtans. Mé san sa lanviwonnman, nou pa ka ézisté. Parèy la sanzman klimatik. Nou planèt sé nou lanviwonnman global. Nou ladan, nou dan en bato. Mé nou'n fini fè li vin a risk. Mé ki mannyè nou, fodré li i sen, i healthy pou souteni nou. Sa sé sanzman mantalité. Nou koupé dibwa, tor atravè, ozordi zou, tou dimoun i anvi son lakour byen pavé, é tou delo ki sorti, i pa absorbé dan latè, i desann. Konpran, nou lakaz i anmas plis. Ozordi zou i annan en kantité pwoblèm drenaz akoz delo i sorti dan montay. Nou pa dir dimoun pa pav zot semen, pav partou zot lari. Fer li avek bokou Ou bezwen annan en fason ki kekfwa i annan en lot fason ki later i absorb sa delo. Bann pti keksoz koumsa i komans dan lakour, i komans dan kominote. Aprezan kominote li menm, ki mannyer bann lide inovatif nou a pran pou nou kapab, par egzanp mon reste Beau Vallon. I obvious letan lapli i tonbe, se en laont pou war touris pe asize pe get delo sal silhouette delo in rouz antye. I annan en balans ekonomik ek lanvironnman. Vre lotel pou pe fer pou, me i short term sa. Zour sa in fini silt, in fini labou, touris pou vini. Konmsi sa pti fiy letan i pe fer son eksperiman, i dir mwan i reste dan rezyon, kekfwa konsyaman I konsyan kekfwa. I war poudir be mon reste lo slope, nou plante, nou konnen, donn sa zenerasyon parey Greta Thunberg i dir, nou zenerasyon, annou pa zis rip off benefit akoz lekonomi i bezwen grosi, nou bezwen fer plis profi. Pou pou en benefis. Si nou kontan nou zanfan, mon pa ankor, ou konnen letan ou vin en gran papa, apre ou seri ou pti zanfan, mi i annan ki'n vin bann gran paran bizar. Ah, i en pti zanfan. Ah, konmi mwen, Be zot, bizael. Si nou lanmour i vre, donn sans sa bann zanfan demen pou nou en planet ki sen. E sa mon siport son kanpay. Konpran? Kekfwa pli tar mon kapab retourn lo la, me se sa, nou ekip zot, donn zot atraver ledikasyon, sansibiliz zot, fer zot enportan, fer zot angaze pou dir zot, mon annan par ladan. Par egzanp, sa ki'n fer nou ganny dezyenm pri, nou pe rod en sistenm ki mannyer nou kapab fer lenerzi avek mare. In anmenn Mare, hein? Wi, mare. E sa design i unique, e nou bann enzenyer PUC ki pli eksperyanse ki nou in vini, in vet, zot enterese pou pous li pli lwen. E in arive ozordi lo nivo global, in sorti dezyenm apre Lenn, avek Team Uruguay osi ki li osi nou'n travay ansanm. E si demen sa proze i vin en realite, sa zenerasyon zenn ki'n travay lo la, i dir gete, mon ti design sa. Nou bezwen, Sesel nou 100,000 dimoun, 100,000 servo, 100,000 brain. Nou bezwen eksplwat sa nou pli gran resours. Resours pli enportan Sesel, i pa ton dan delo, i pa nou. Akoz sa i finite sa, i pou fini, stok pou desann. Parey nou dir bann resours natirel, koko, sa ki nou bezwen ekip nou zanfan otan. Linovasyon se lavenir. Nou izole, nou ensiler, nou bezwen komans nou menm rod solisyon pou nou problenm. Letan nou'n komans rod solisyon, i pli fasil ki kolaborasyon enternasyonal global i vini akoz nou'n komanse. E se sa fodre nou annan sa top edge ledikasyon dan STEM. E sa lavenir Sesel, sa lavenir. E si mon pran en teks ki'n vini tan ou'n nonm sa dezyenm an pozisyon, i annan en teks byensir ki'n tonbe, i dir bonzour Carol, bonzour osi. I dir, i plito en konpliman ki i pe anvoye la, i dir congratulations pou Team Sesel, happy pou vwar zot, sirtou bann dimoun Praslin, mon krwar bann dimoun Praslin ki pe regard zot la, i pe anvoy son konpliman plito, i pe dir zot, i pe remersi zot, konmsi felisitasyon pou sa nivo la ki Sesel in arive, sirtou avek inovasyon, non pa selman lasyans avek matematik, me an globman dan tou son size li menm. E letan ou'n dir risk taler zisteman, mon tir en laliny ki ti pase dan COP26 ki'n fer resorti, epi dan protestasyon Greta, ti dir poudir nou pa pe realize poudir lemonn i a risk, i pe tenir zis lo en brin difil. Sa mon'n tenir an tet toultan sa. Ki vedir pou zot sa? Kekfwa, ou konnen, sa bann zanfan i sansib, zot vwar danze. Me selman osi an menm tan, si ou regarde, i annan 300, letan politisyen anndan pe negosye, i annan en fakter souvrennte. I annan en fakter ki mon pou bezwen pou parey Lenn, ki problenm mon pe sey rezourd pou mon pei. I konpleks, menm nou dir lasyans, teknolozi ek inovasyon i pou enabler, me i pa dan vid, i annan en kantite konpleksite politik, zeopolitik. E lemonn otan ki reste souvren, mon get mon lentere. Apwé mon get, nou pa pou arivé. Fodwé nou get lentéré sa planèt. Mé i pa fasil. Ou bézwen konpwan osi bann lidè politik, menm si sé démen létan pou al séy met enplimantasyon, bézwen get lentéré Sésél osi ki mannyè, ou konnen? I an kèksoz ki nou bézwen konpwan tou dimoun ladan. Sa bann syantis osi, ou donn lidé ou. Mé osi i annan ki mannyè politisyen i résévwa sa lidé. Médya i zwe en wol swa pozitiv, ozordi zou i annan en kantité fake news, zou i al kot politisyen i ganny the wrong, The wrong information. I annan tou, wrong information. Nou bézwen konnen ki mannyè nou kominik lasyans, teknolozi ek bann dirizan. Bann dirizan zot pé fer en louvraz sakré zot. Zot ganny elekté, menm nou Prézidan i pe, Fodwé zot pa ganny mislead. Nou Prézidan i ganny son mye pou fer le mye, me i bézwen ganny sa lenformasyon ki li Kredib. Kredib. Prézan nou pran bann zenn, zenn ozordi Greta i en adilt li, in ariv en laz adilt. Mazer. En keksoz ki zenn i bezwen realize, mon konpran son politik, i fer sa tansyon 300 letan bannla pou met presyon anndan. Me in ariv en letan osi ki zenn i angaze. Akoz zot angaze? Akoz egzakteman demen zot ki pou politisyen, zot ki pou endistriyalis, zot ki pou market leaders, zot ki pou syantis. Zot bezwen antré pou own. E mon konpran Sesel nou pa bezwen al fer zenn al lo mark. Atraver lédikasyon. Edik zot pou zot dir nou tou nou ansanm nou pou solve sa problenm ansanm. E zenn i annan en lot keksoz pou mwan konklir. Zenn i annan en pouvwar enorm. Kwa ki fe fer lemonn resofe, se konsonmasyon. E lekel ki konsonm plis? The millennials and the youth. Zot ki sanz fashion industry, zot ki met lo bann prodwi ki zot aste. Pi zot demen ki met demann lo lendistri pou met bann proze, bann prodwi ek services lo marse ki kontribye pou redwir. Se sa letan nou ti'n komans sa proze blockchain pou export nou ton la. Se akoz pou donn kredibilite nou ton ki nou ka track li depi kote lapes. E ozordi zour zenn i kapab dir, be sa ton i sorti Sesel, i en ton ki son fason prodwi i kontribye lo nou kapab met nou bann net zero. Be malerezman in deside pa al dan sa direksyon. Konpran? Fodre nou konpran osi letan nou advise Gouvernman kon nou bann teknisyen. Fer li byen, nou fer li byen. Nou fer, zot ekoute. Nou, fodre, dirizan pe dirize, teknokrat i annan konesans. E bokou fwa isi tou dan Lafrik kot parlmanter, be ekout teknokrat, ekoute pou nou kapab konpran ki nou pe sey anmennen. Desizyon finalman, so se sa ki pe arive, sa dilenm i pou toultan ek nou. Nou bezwen ser lenformasyon, konpran li. Tou sa bann dimoun ki bann partener ladan, enkli son zenn, akoz nou pe lager pou menm keksoz, sov nou planet. Yeah, e nou tou vin on board avek lenformasyon ki byen. Wi. Nou pa mislead. Pa mislead, Sa ki problem. Wi. Apre i annan sa konsep, ler ou en dirizan, ou bezwen sa konsep ki nou dir nation building. Si nou anvi sanz latitid, nou bezwen fer sir ki dimoun i vwar poudir be sa sistenm pe fer mwan kapab sanz mon latitid. I kapab bann zenn, milye mwayenn az and so on, me nou tou. Se sa ki enportan. Se sa ki pou fer sa diferans. Akoz si nou pa pe sanz nou mindset, nou zenerasyon pou vini son consumerism level pou plis li. Son demann pou plis. E ki kantite waste of technology ki nou pe fer? Ki nou pou gaspiye. Nou pe gaspiye. Nou pe pran en versyon mobile, nou pa ankor ni kapab exploit li to the full, nou pe taye pou nou rod en lot. Sa pe ganny zete. Ou konpran? Be sa mon dir, through education, se sa consciousness. Se zanfan i bezwen konpran poudir, wi, nou bezwen bouze, nou bezwen sanze, oubyen nou bezwen set teknolozi. Me solman, kwa ki kapab met nou lemonn dan lekilib pou nou kapab kontinyen. Sa ki enportan. Monsieur Stico, Donald, avek Xavier, zot in ades kanmarad koman koleg, bon, me solman an realite zot de frer. Mon byen kontan ki mannyer zot in fer. Mersi pou fer letan, nou kapab koze ziska demen bomaten, me solman letan ki pa dan nou faver vreman. Solman, Nou pli ganyen konpwan, nou al pli o profon, STEM li menm sa program, é ki védi létan nou pé koz teknolozi dan li menm. Mèsi pou fè létan la ozordi. Mwen, mon swété ki avèk létan nou kapab rézwenn en lot lè pou nou kontinyé sa konvèsasyon. Bon, mèsi bokou, Carole, pou donn nou sa léspas é mwen kwa lodyans inn apwésyé nou. Bon, sé mwen pou di zot mèsi ki monn call zot an short notice, lè monn ganny cancellation, mwen kontan. Zot nabou vini, nou pa kit sa léspas vid, nou'n koz en keksoz ki vwèman enpòtan. Msye Estico, mwen pou di tou lé dé la, Messieurs Estico, pasé bonn jounen ozordi. Bon kouwaj. Ok, égalman. Mèsi.